simi haino chenglai phinai, chwng bwskang agok thanglainai. Chini loge tini kwbangma borok loge rwna bagwi phaikha, students bo phaikha. Khwna sonirok simi tei phaibainai. Boni pore chini dara songo hachal mani phaikha borok. Hambai chini sir Debino. Bo dophani hamkraini naimani bagwi chwng bo bwkha tikhe phailaikha, hambai. Hwnkhe jotono iko phaibaikha, hwnkhe jai hok. Chwng tini orono lenglak thai, lenglak laisinai. हिंदी लोग मॉर्केनियंग में रुकेंगे। तो हमारा साथ बहुत भाई लोग भी आए और लोकल लोग भी सपोर्ट हुए, स्टूडेंट्स लोग भी आए और साथ ही साथ हमारा भाई जिमुस भाई, ब्रदर जिमुस भी आया और उसके साथ ये थोड़ा ओल्ड मैन्स लोग है, ओल्ड एजेड लोग है, वो लोग थोड़ा दूर है, वो लोग भी आया। और ये त्रिपुरा का हमारा तिपरासा शिलोंग में, शिलोंग में ही residing, he is residing in Shillong. So हम लोग को हेल्प करने के लिए आया। मैं तो चाहता हूँ जब प्रेस ब्रीफिंग करे मेघालय में, खासी में आप कुछ बोले। तो हम लोग का खासी भाई बंधु लोगों को भी समझ में आए, ताकि हम लोग क्यों अगरतला से दिल्ली तक का पैदल ये जो मूवमेंट, ये मुहिम चला रहे हैं। Thank you, धन्यवाद। Hambai, khulumkha. Jotono hambai. Hwnkhe aboni bagwi mane bwkha srangwi phaio ta. Amswk hachal sana thangkhe, buini hano hinwi mano. Hwnkhe o jaga o samswk khe joto phai kha nangwi phaibaikha, hwnkhe chini balwi tongnai rok, jara job khai tongnai borok phainai, borok to camera nukjakmaya phano malai malai thanglai bai rw. Hwnkhe khub mane hwnkhe plus truck driver rok, borok kabwi kwbagwi omo thango oro phataro o samung kosto khe tang tongmani. Hwnkhe mane unbelievable hai se. Unbelievable. One, kaisa word bai sa khe mane sajaknai kok kwrwi, omo bukhuk bai tei saimaya hai se, bujogwi maya. Hambai. Bisingtwi borok bo chwngno nukhai kha srangjakha. Chwngbo haino tongthogo, borok je him phaimani nugwi borokno lamjak song manmani bagwi se chwngno tongthok phiro. Tamo hwnmano chwng bahai khe borokno chini je wansugwi tongmani, je chini wansugwi je phaimani, o samungno success wngnani bagwi. O mai tini mai charwma khe norokni group Mai charwma khe chwngno charo Shillongni group chwng kisa borokno charwkha. Miya diporo kisa hotel rogo charwkha, tini charwkha, chwng tabuk sarigo bo haino chwngno charwnai. Oro chakhwi rokbo nukha tini. Nok aswk arrange khaijak borokni bagwi kaham. Abo norok se kaham khlai chalai di. Tongo chwng nokni ukulugo. Norok uananani kwrwi je Shillong tongsak, chwng agogwi rohornai norokno. Aswkno ta.